Natalia, ¿cómo estás? En este video te voy a enseñar algunos consejos y ejercicios para tratar la parálisis facial, el bruxismo y el dolor de cuello. Muy bien. Pues bueno, según lo que me contó mi mamá, todo esto fue causado por la vacuna, ¿ya? Del COVID. Que sí, lo que pasa es que genera una sensibilización de todo el cuerpo global. Entonces pueden aparecer enfermedades, pueden aparecer síntomas que estaban guardados y la vacuna fue que los despertó, ¿ya? Entonces hay que hacer el tratamiento. Empezamos por la parálisis facial, ¿ok? Los consejos y ejercicios que yo te voy a dar te van a ayudar bastante para hacerte el tratamiento, pero si es que tú ves que después de todos los ejercicios que has hecho, de todo lo que has intentado, no hay mejoría, sí sería bueno que realices fisioterapia neurológica, ¿ya? Si quieres yo te puedo pasar el contacto de una colega mía que es especializada en el área de neurología, que ella atiende a casi básicamente todos sus pacientes son de parálisis facial. Entonces, en ese caso me avisas y yo te paso el contacto, ¿ya? Pero yo te voy a dar algunos consejos básicos, ya que te puedan ayudar. Primero, eh, en el lado afectado no hay que hacer masajes, ¿ya? Por ejemplo, este es mi lado afectado, ¿ya? ¿Ya? Entonces, aquí yo no puedo hacer masajes, ¿ya? Porque si estos músculos están caídos, no se están activando, yo al hacer masaje lo que haría es los hago los desactivo más, los relajo aún más a estos músculos y yo no quiero eso, yo quiero que se activen estos músculos, ¿ya? Entonces ese es el primer consejo, masaje en el lado afectado no, el masaje iría en el lado sano, en el que no hay parálisis facial, porque estos músculos al estar bien están trabajando el doble, ya se están esforzando más, entonces han de estar un poco cansados. Entonces podemos hacer masajes aquí en la mitad, entre la ceja y la frente, justo en la mitad. Aquí masajes también aquí, justo en la ceja del lado no afectado. Aquí masajes, sí nos podemos quedar 1 o 2 minutos en cada punto, ya. En todos los puntos en que estoy haciendo tú debes hacer masaje. Justo debajo del pómulo, aquí en la boca, en la comisura, ya, y aquí a los lados. ¿Ok? Masaje en el lado no afectado. En el lado afectado lo que vamos a hacer es una activación rápida. No es un masaje, es activación. Igual, es en los mismos puntos que el otro, pero aquí no es masaje, es esto. 1, 2, 3, 4, 5. Como que me levanto la ceja un poco. 6, 7. Es rápido, menos de un segundo. ¿Ya? Y lo activo a la dirección donde quiero que se active, en este caso hacia arriba. ¿Ya? También aquí a los lados. Aquí afuera y hacia un lado. Rápido. Aquí, rápido. En la comisura. Aquí un poco arribita, para arriba. Para abajo. ¿Ya? Siempre rápido y ahí para activar. Una vez hecho eso, vamos a hacer ejercicios. Preferible los ejercicios, hagámoslo frente al espejo. ¿Ya? En este caso, vamos a bloquear el lado sano, que sería en el que está bien, lo bloqueamos. Por ejemplo, el primer ejercicio va a ser levantar las cejas. Entonces voy a bloquear el lado sano y a levantar las cejas. ¿Ya? Bloqueo el lado sano porque quiero que trabaje más el lado afectado. Por eso bloqueo. Quiero que se mueva la que está afectada. ¿Ya? Si no se mueve para nada, pueden ayudarse un poco. Ya, por ejemplo, ahí se ayudan, se jalan un poquito. Ayudándose. Si es que no hay mucho movimiento, se ayudan. ¿Ya? Luego bloqueando. Incluso ya si están más fuertes ya pueden bloquear ambas. ¿Ok? También otro es cerrarlos, sin bloquear, cerrar bien lento, bien lento, bien lento los ojos, abrir bien lento, bien lento, bien lento, bien
los ojos. Siquiera unos 3-5 segundos nos debemos demorar en cerrar, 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 abrir, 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 abrir. 10 veces, el anterior también unas 10-15 veces. 10 veces cerramos lento y luego rápido. 1, 2, 3, 4, ¿ya? Es que son dos músculos. Un músculo cierra lento, lento y abre lento, lento. El otro cierra y abre rápido. Entonces hay que trabajar de las dos formas. Luego, boca. Lo mismo que en las cejas, en la boca, para sonreír. ¿Ya? Esto, puedo poner aquí un bloqueo en el lado sano y si no puedo, me ayudo. Me ayudo. Pero si debo sentir que trabajo el músculo que sonríe. Y ya cuando esté más fuerte, bloqueo. ¿Ok? Ok. También poner la boca para silbar. Y silbar. Ahí trabajamos estos músculos de las mejillas. O soplar. O también solo poner la posición de pico. ¿Ya? Si no puedo, me ayudo. También para abajo incluso. Aunque para abajo ya está, pero igual hay que trabajarlo. ¿Ok? Así hay que trabajar todos los movimientos de la cara. Intentar hacer muecas frente al espejo también ayuda. Ya estar activando todo el tiempo. Está viendo televisión, intentar activar, activar. Hay que rehabilitarlo. Hay que mandarle señales de que se activen esos músculos, ¿ya? Ese es el tratamiento. También nos podemos colocar ya a la semana, a las 2 semanas, podemos colocarnos compresas calientes. Ahorita no, porque va a ser como el masaje, le va a relajar más. Entonces compresas calientes no, sino en 1 o 2 semanas, ahí sí ya podemos colocarnos compresas calientes, ¿ya? Ok, eso para la parálisis facial. Igual si estos ejercicios no son suficientes, porque los que les di son los básicos, los más básicos, ¿ya? Pero si ven que no hay mejoría y que en serio necesitan rehabilitación neurológica, me avisan, yo les paso el contacto y agendan con ella, ¿ok? Que es la mejor en ese rango. Y ahora al bruxismo. ¿Qué podemos hacer para el bruxismo? Primero debemos relajarnos un poco. El bruxismo es generado por el estrés, por demasiado estrés, ¿ok? Aunque claro, en este caso fue por la vacuna que activó ese mecanismo. Entonces hay que relajarlo. Antes de dormir vamos a hacer ejercicios de respiración de 5 a 10 minutos. Respirar lento y profundo. Podemos hacer la regla de 4, 6, 8. Inhalamos durante 4 segundos, mantenemos el aire 6 segundos y botamos durante 8 segundos. ¿Ok? Podemos hacer eso antes de dormir, igual es un gran ejercicio para que dé sueño. Eso va a relajar y a activar el sistema nervioso parasimpático, que es el que nos relaja, el que disminuye el estrés, disminuye el efecto del bruxismo, ¿ya? También podemos darnos masajes en los músculos masticadores, justo debajo del pómulo. Aquí. Podemos masticar para sentirlos. Ahí están. Aquí, si hay bruxismo, duelen bastante. Un masaje manteniendo hasta que pase el dolor. También aquí en los músculos temporales. Aquí. Porque estos también sirven para masticar. Ok. Ya. Y vamos a hacer un masaje de tapping para igual relajarnos. Podemos hacerlo al mismo tiempo que hacemos la respiración profunda. Es un masaje de golpeteo aquí en la zona de la muñeca, en la del pulgar. 1 minuto a 2 minutos en cada zona. Luego acá en el pecho. Para relajarse es esto, para activar el sistema parasimpático. Aquí justo en los masticadores y en los pómulos. Y en la sien también, en las temporales. Esto va a ayudar bastante a relajarse antes de ir a dormir, ¿ok? Muy bien. Y último, para el dolor de cuello. Este dolor de cuello
puede ser generado por contractura muscular. Entonces lo que más nos va a ayudar es estirar, relajar al músculo, ¿ya? Entonces, primero ejercicio, entrelazamos los dedos y bajamos la cabeza todo lo que podamos. Nos quedamos 30 segundos, mantenemos de 20 a 30 segundos y repetimos de 2 a 3 veces. Luego giramos un poquito la cabeza hacia un lado y bajamos y jalamos. Vamos a sentir acá que se estira una cuerdita. 20 a 30 segundos. Lo mismo al otro lado, 2 a 3 veces cada lado. Luego oreja derecha, hombro derecho. Giro un poco para llevar la oreja al pectoral y ahí jalo. 20 a 30 segundos, lo mismo al otro lado, 2 o 3 veces. Y último, giro la cabeza todo lo que pueda hacia un lado, todo lo que pueda. Y con mis dedos empujo mi mandíbula para llevar mi cabeza hacia atrás. Debo sentir que se estira aquí adelante, no atrás. Atrás no debo sentir nada. Ok, lo hago a este lado para que vean. Giro todo lo que puedo y empujo desde aquí. Llevo la oreja hacia atrás. Y aquí siento. 20-30 segundos, 2 a 3 veces. ¿Ok? Listo. Eso es todo. Cualquier duda, pregunta, me escriben nomás y estamos en contacto.